Bang, abak eh. Anok, cek den. Ha, cubo. Dek induan mano lah? Abak leh. Lalu nyo anok leh. Anok, anok. Lalu nyo leh. Ndak anok, ah. Den lambuik sok tabek tu, wah. Manangan ka balambuik sok tabek, aka cek induak eh. Tu bantuak eh udah. Baru bawai, baru paja lah ka bacampak sok tabek. Mami awak liak, ko anak ko apo ikan? Den takantuak. Tu bantuak eh abang. Padahal tu abang gabo-gabo je, abang, anok lah, anok lah sayang. Anok lah. Satu tu nyo, apak eh. Urang siko basia ka ayah, bapak, babak. Bapak. Bayah ya, bayah, bapak, babuya. Ayah eh ndak ado sato tu, bo. Manangih induak eh, malam ayah eh ka lapau bakoa malam. Ha. Nyo makan babi tu. Babi makan eh. Batuang makan eh. Batuang agak ko batuang deh dulu. Batuang babi. Ah, dimakan dek kasua deh. Udang dibuang eh. Udang dibuang, iyu dibuang. Anak di rumah. Ah, nangih kan? Lah, ko perjuangan seorang ibu. Laki gadang, malam manangih, induak tajago. Ayah eh, ayah eh ka lapau. Pulang ayah eh di lapau, bapak ibu. Caliak induak lu lalok le doh. Alun jo lalok ko le doh. Baa lalok caliak di udah si buyuang ko ha. Si buyuang maulah, anok lah yo. Anok lah, caliak lah abang baru pulang, baru lah jam 11 hari. Ah, ndak muah doa kecek. Bumi wadah lu lai. Ah, kau cubolah di udah. Duh, aduh, je kada jual. Oke. Ah, mai caliak sakik. Caliak nang kuah. Ada lah. Itu rezeki kau. Kau rezeki ya. Lah apa eh? Anok cek den. Ah, cubo. Dek induan mano lah? Abak leh. Lalu nyo anok leh. Anok, anok. Lalu nyo leh. Ndak anok, ah. Den lambuik sok tabek tu, wah. Manangan ka balambuik sok tabek, aka cek induak eh. Tu bantuak eh udah. Baru bawai, baru paja lah ka bacampak sok tabek. Mami awak liak, ko anak ko apo ikan? Den takantuak. Tu bantuak eh abang. Padahal tu abang gabo-gabo je, abang, anok lah, anok lah sayang. Anok lah. Itu perjuangan seorang ibu. Model itu perjuangan seorang ibu. Kini nan di muka si ampun ko. Kini kacak langan lah bak langan. Kacak batih lah bak batih. Awak lah gadang, lah jadi jadian. Lah jadi polisi, jadi tantara, anggota DPR, lah jadi dokter, lah jadi bidan, jadi dosen, jadi wali korong, jadi wali nagari, lah manjadi urang awak kini ko. Induak, induak lah tuo. Di sini, Bapak Ibu, akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Tunjukkan, tunjukkan akhlak mulia Anda. Kato Rasulullah, andai kata ibu Anda tu digendong, dilatakan induak awak tu di pungguang awak, dibawa ka Baitullah, pulang baliak jalan kaki, alun tabaleh jaso baik ibu Anda. Kini, kacak langan lah bak langan, kacak batih lah bak batih, awak lah si anu kaji urang, pitih awak lah banyak, oto awak lah rancak. Lai pernahkah ibu Anda naiak ka ateh oto? Kok ndak, hari Minggu bini diraune ka Puncak. Ka Danau Toba, Danau Singkarak, Danau Singgalang. Ado Danau Singgalang, gunuang. Gunuang Singgalang, pai ka Puncak Lawang. Bini dibawa eh. Induak eh. Induak eh ndak pernah naiak ka ateh oto mewah, cak lah, Bapak Ibu. Ini akhlak yang tidak terpuji. Seorang anak berbakti kepada orang tua sampai mati. Ingat, Ibu, kalau laki-laki, surga talatak di bawah talapak kaki ibumu. Tapi kalau perempuan, surga talatak di bawah talapak kaki suamimu. Hati-hati ni induak. Ni induak ndak ka buliah masuak sarugo, surang ko kan banyak ibu-ibu ambo, Pak. Ndak, Amak kukuhu, eh, mak pulo, eh. Ya. Kalau suami tidak reda, Anda tidak masuk surga. Begitu juga laki-laki, tidak akan pernah masuk surga kalau ibunya tidak reda. Cubo liek ni, Ibu. Ado panyakik laki-laki zaman kini, Ibu. Sajaknyo babini, Pak, ndak pernah caliak induak aja dah. Bini itu jadi kajo den siang malam. Ndak pernah singgah ka rumah induak. Sakik induak e ndak pernah diliek. Kadang-kadang panyakiknyo takuik dek bini e. Kama Uda? Nan caliak amak, amak kana jo amak diliek lai, piti ndak ado. Lah mangamek je laki tu rumah. La ilaha illallah. Induak sakik lah mati lo induak e baru diliek, Bapak Ibu. Tapi seorang perempuan kalau tidak taat kepada ibunya gara-gara suaminya, ini perempuan yang baik. Kan pernah sejarah ini dibaco di MZ mah. Waktu MZ, waktu viral-viral dulu, Bapak Ibu. Seorang perempuan, ibunyo sakik. Kecek urang, "Eh, Piak. Atau ibu engkau sakit, lieklah." "Maaf, bukan ambo ndak namuah maliek. Ai, suami ambo alun pulang lai. Ndak bisa ambo maliek suami ambo." Duo kali, cukuik tigo kali, induak e maningga ndak jo diliek dek perempuan tadi lah. Maka utusan tadi pai ka Rasulullah. "Ya Rasulullah, bagaimana perempuan ini, ya Rasulullah?" "Kenapa?" "Sajak disakik, sampai sakik parah, sampai maningga induak e, ndak pernah diliek e doh." Ditanyo dek Rasulullah, "A sabab e?" "Sabab e, junjuangan, karano suaminyo alun pulang lai." Jawab Rasulullah, "Orang tua yang meninggal itu telah diampuni dosanya oleh Allah karena mendapatkan anak perempuan yang taat kepada suaminya." Di awak, kalau lah nikah, wajib manjujuang perintah suami di ateh nan diridoi Allah. Kalau kini ndak ilo panyakik urang induak ko, Bu, nan matah-matah cantik-cantik ko. Pai laki e, ha, nyo mulai manalepon itu. "Halo, assalamualaikum." Amak tu galak lah tuo. Ibu-ibu muda, hati-hati ambo, kalau umua 30, 35, 40 tahun, kalau umua 60, 50, ndak ado tulis dah. Hati-hati, suami pai bausaho, pai ka Medan, pai ka Pasa Basolok, pai Manggaleh, sagalo macam, bausaho suami awak. Awak di rumah video call jo mantan SMA. Co tanyo anu ka laki-laki ko, laki mana yang sanang atinyo mancaliak laki video call? Pi kok kami laki-laki selingkuh tu biaso jo tu nyo tu. Kalamak dek tuanku jo ya. Ndak ado doh, Bu. Baik laki-laki, baik perempuan, yang namanya selingkuh haram. Padusi mano nan sanang atinyo kalau suaminyo berteleponan dengan orang lain? Ndak ado padusi nan sanang ati mancaliak laki selingkuh doh. Awak kan iko lo kini ko zaman e, basuo di Facebook, di Facebook pindah ka Messenger, dari Messenger pindah minta nomor. Ah, kan tatu deh tu ah. Minta nomor WA. Kalau WA lah video call lah tu kan. Ah, kau tu manelpon paja tu. "Tunggu sabanta, Bang, laki wak di rumah jo lai." Alah, pai laki tu undangan tadi ya. Jadi, Bapak Ibu, tidak diredai oleh suami Anda, maka neraka tertutup untuk Anda. Ini akhlak yang mulia. Contohlah kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang membawa sipaik ampek wajib bagi Nabi. Sidik, tabligh, amanah, dan fatanah. Sidik artinya benar, tabligh artinya menyampaikan, amanah artinya dipercaya, fatanah artinya cerdas. Oleh sebab karena itu, mari ibu-ibu, mari bapak-bapak, dengan menyongsong bulan kelahiran Rasulullah ini, pastikan Anda berubah kepada orang lebih baik. Kalau ado salamo ko nan baselingkuh via telepon, ado salamo ko nan bacakak jo suami, ndak picayo, ndak bacakak dengan ibu, baliak acara malam hari ini, tidak ada selingkuhan lagi. Tidak ado malawan ka suami lagi. Tidak ado bapak ibu malawan ka ibu bapak lagi. Kenapa? Awak lah mandasari kaji tadi, bahwa di akhirat bapak-bapak, di akhirat ibu-ibu, kito akan manangguang jawaban sagalo nan awak buek. Nan ka dikana iko, Pak. Nan ka dikona, ko dikana, ko dikona, saudara. Dikona. Dikonai. Dikana, dikana. Dikona, saudara. Dia ngerti kan, orang? Dia ngerti tu, Mak? Nan ka dikonai, konai. Nan ka dikona. Ya. Nan ka dikanai, Ibu. Yang ka dikana di diri, semuanya akan diminta pertanggungjawaban. Summa latus'alunna yauma idzin 'anin na'im. Kemudian kamu akan ditanyo ateh hari nanti, ateh sagalo nikmat yang diberikan Allah. Awak diagiah razaki dek Tuhan dipagunokan untuak kana. Awak diagiah mato dek Tuhan bacaliakan ka mano? Awak diagiah talingo dek Tuhan badangakan ka mano? Awak diagiah Tuhan muluik bapakatoan untuak ka mano? Awak diagiah Tuhan kudaraik bakarajo untuak apo? Awak diagiah Tuhan basir baliakan ka mano? Semua hayaik, alemo, kudaraik, iradaik, samik, basir, kalam, tujuah sipaik Tuhan yang ado di awak. Kama awak pagunoan di ateh iduik ko, Bapak Ibu? Pagunoan untuak dunia, untuak cari pitih, untuak ini, untuak itu. Ndak takana manyambah Allah, anda rugi. Wal asri, innal insana lafi khusri, illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bil sabr. Hati-hati dunsanak. Di akhirat tu nanti sagadang bijo bayam dak tersembunyi. Kecek Tuhan, "Faman ya'mal misqala zarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala zarratin syarran yarah." Sagadang bijo bayam, apak-apak, mamak-mamak, sagadang atom alus ibunda, induak-induak ambo, pemuda, wasmando, sagadang halus apapun kebaikan dan kejelekan anda, nanti akan kita tarimo di akhirat. Dak bisa takicuah Allah. Allah tak akan pernah lupa, walaupun sehalus apapun kesalahanmu, tetap akan dibaleh nanti di akhirat. Lai picayo awak ko? Cubo dibayang, Bapak Ibu, titisan siratil mustaqim. Rambuik dibalah tujuah ka dititi, ndak surang juo urang pasilisihan ko, pasilihan. Ndak bisa urang pasilihan ko maniti tu surang alah, ya, Pak. Rambuik dibalah tujuah. Ngapain dibalah tujuah ko? Rambuik ndak dibalah se, ndak bisa awak niti doh. Apolagi rambuik dibalah tujuah. Ko nanti bantuak e nan ka kito hadang di akhirat. Kalau maningga, Bapak Ibu, nan ka dihadapi dulu, "Ma rabbuka?" Sampai hari ini, belum pernah urang mananyokan ini kapado kito. "Ma rabbuka? Ma nabiyuka? Ma imamuka? Ma kiblatuka? Ma akhuka?" Ini masih dalam kubur, Bapak Ibu. Tujuah langkah urang maninggakan awak di kubur siko. Bajalan urang tujuah langkah, tibo Mungkar Nangkir. Tanyo partamo, "Ma rabbuka?" Kalau kini ditanyo urang, tantu jawabnyo, "Sia Tuhan awak?" Ah, jawab ibu. Anak-anak je nan tahu je, ibu-ibu dek muncuang malampok pun tah tengok. Oi, kalau batanyo urang, "Sia Tuhan?" Ah, jawab eh. "Sia Nabi?" Ah, jawabnyo. "Kama dok kibilek awak?" Baitullah. "Sia, apo imam awak?" Al-Quranul. Sudaro awak muslimin dan, tapi maaf dunsanak, ini tidak refleks. Ini tidak akan terjawab nanti di akhirat adanya kalau anda tidak benar-benar bertuhan kepada Allah. Sia nan manjawab "Ma rabbuka" dengan Allah tu, orang nan lai manuhankan Allah di atas dunia ini. Kini Bapak Ibu, Tuhan urang dak Allah dah, Bu. Tuhan urang pitih. Nyo rela maninggalkan Allah gara-gara duit. Nyo rela maninggalkan ibadah gara-gara usaha. Nyo rela maninggalkan masjid gara-gara dunia. Nyo rela malupakan Allah gara-gara mancari kekayaan. Oleh sebab karena itu, bapak dan mandeh, induak dunsanak, urang pasilihan nan hadir pado malam kini, pastikan Bapak Ibu, yang utamo dalam iduik adolah baa caroe mansiapkan diri ka mati. Kalau mati murahnyo, Pak. Mati ko apo lo payahan? Lantak ado tu puso mati mah. Kini ko lah mati, liek lah, aniang aja liek. Ni nampak jo ambo di buk-libuk. Tu nan ma manjawab? Oi, sagalo urang Pasilihan lai nampak jo ambo lai? Lai talok mangaji lakik 9.30? Ah, ambo tambah. Ndak usah di bawah lah, baa lo ka mangaji tu. Beko mah nyambuik roti tu kalua dari makan. Ah, ambo tambah satangah jam bae, awak ngaji tadi, Bapak Ibu. Ambo siko tibo tadi jam 8 pas tibo tadi. Kini ari lah jam 9.30, barati lah sajam satangah. Jam 8, jam 9, 9.30, nyo tibo siko tu lah baetong tu, Bapak Ibu. Jan mangaji aja deh, tong baliak. Lewat deh, kato. Mulai tibo dengan Valencia tu masuak jam dinas tu. Nah, tapi di ambo, Bapak Ibu, ndak baetong-etong bana doh. Tuanku ambo kamari, ka ko mancari pitih, tidak. Ambo, Bapak Ibu, minyak oto, sopir ambo, sagalo macam, rokok ambo, alah ado pitih pambali. Ndak na awak mancari pitih, model tadi tu pambali, ndak capek gai pambali. Ndak usah gai ambo diagiah-agiah bali minyak lai, kalau ndak sagan awak. Yo, barati mamak sajauah ko mah. Dari Pariaman tigo kabupaten kota, baru kato ndak pereh mati. Iyo, dalam tu lah ado paretongan tu, Bapak Ibu, tu tulak sabangkak je, wak. Oh, sopir ka diagiah, minyak ka dibali, oto ban lah abih lo, oli je lah ka dituka lo, anyo tu tulak sanek. Di ambo ndak baetong bana tu, Bapak Ibu, ndak na diagiah pitih, ndak baa-baa, kalau lai indak sagan, itu tu je. Lah, ulang baliak, Bapak Ibu, kaum muslimin yang ambo hormati. Kini waktu kito tingga 20 minit lagi. Anak kito kaji lingkau, masalah akhlak mulia, tauladanilah Rasulullah, siddiq, tabligh, amanah, fatanah. Berbuat baiklah kepada dua orang ibu bapa anda dan berbuat baiklah kepada suami anda. Selesai. Kini sagantak dagang ka pulang, sangguik tamu di maliang, ndak pernah melupakan. Siapkan diri untuk mati. Amak lah ampia mati, Mak? Tu cameh, Mak. Dah cukuik lah. Ayo tu. Bapak Ibu, jawab dengan sportif. Kalau mati awak kini, alah cukuik ka dibawa pulang? Pulang tu, Bapak Ibu, kalau maningga tu baso awak Minangkabau pulang kampuang, Pak. Pulang kampuang ko adaik di Minangkabau, bajalan babuah batih malenggang. Ulang baliak, bajalan babuah batih malenggang. Dak tantu ambek baru urang siko. Ko dia muncul, buka lah muka semua tu lai. Ha, ko tutuik liak ka pulang. Di musajik ko dak ado corona ni ko tu. Corona tu virus, Bapak Ibu, virus penyakit pelensa model ambo ko corona, Pak. Ha, ko kalau basin ko nyambuah, Pak, virus, Pak. Ha, bisa menular. Tu awak kalau sakik salemo tu muah sarumah juo kanai, Pak. Ha, itu nan corona sabananyo. Sabananyo paja ko manjua masker mungkin ko. Ha, tapi di awak, Bapak Ibu, dek pemerintah awak maanjurkan ka kito pakai masker. Ndak usah kito banyak macam bana. Kini labiah beko samo jo musim cincin je. Musim batu cincin, Pak, urang Cino tu mambuek ikek batu ko lah labiah 40 ton. Ah, diagiah lah iyo tu nyo viral SBY magiah batu cincin kapado Obama. Seluruh dunia urang ibuik jo batu. Alah abih tak tajua sadai, Pak, kini lah nian aja dah kan. Ah, ko kini lah ampia abih lo ko. Sabab lah ampia abih lo, pakaian astronot lah ampia abih. Anu tu lah ampia abih lo. Tu ko nian aja lah itu dah. Ah, itu. Jan pikia mano. Cuma dek pemerintah awak, awak ingek, pakai je lah masker tu laki abih. Tapi Bapak Ibu, nyo virus nan kalua tu lakek di masker. Ah, tu dihiyuik lo liak. Ado di Pariaman tu, Pak, di BNI, inyo pakai masker. Ka mangecek tu ditogak masker eh. Beko lah sudah, tu dilakek lo masker, ah, tabaun busuak pingsan deh sakali. Sabab, ah, nan kalua siko tu busuak, Pak. Alah, aduh. Ah, tu beko lakek baliak tu tabaun deh, lai. Ah, apa leleh. Ado masker tu lakek sagi bisa tukar, Pak. Ambo pakai masker tu ampek pak deh contoh, Pak. Ambo diagiah dek bupati masker rupa itu. Ah, ka mangko, ambo baik kalau ceramah banyak, Bu. Kalau ado ndak pakai masker, ambo agiah biaso, Pak. Ado ambo agiah lah. Ah, tapi ambo diagiah dek bupati. Kalau ado urang tibo tu, ngku ndak pakai masker, agiah. Ambo tu karajo baik, Bu. Banyak deh oto ambo tadi, oto ambo jauah tingga di muko, di ma tingga, di ma. Di Padang Sano, ma? Ah, di Tanah Datar tingga. Di ma dia? Oh, Padang Datar. Oh, di Tanah Datar. Awak mangaji di Solok, oto di Tanah Datar. Awak di Padang Datar. Kiro pucuak dah, oto dari model tu jalan. Ah, oke, Bapak Ibu. Lah, jadi kini Kaji kito sarantak dagang ka pulang, manyiapkan diri ka pulang kampuang, bajalan babuah batih, balenggang babuah tangan. Cubo jawab, kalau pulang dunsanak awak dari Jakarta, apo dibawa, Bapak Ibu? Dodol. Kalau pulang dari Medan, salak. Kalau pulang dari Pakanbaru, lengeh. Kalau pulang dari Padang, lingkuang. Kalau pulang dari dunia ka akhirat, ayo. Lamang apo? Lamang dia kalau titik kayaknya. Iya, amal soleh. Kini kalau dietong-etong ibu-ibu, apak-apak, mamak-mamak, kalau dietong caliak kini amal awak. Kok nyampang nan mananam datang mambubuik, kok nyampang nan mampunyo datang manjapuik. Ambo raso, tamasuak diri ambo bagai sakali dunsanak, alun cukuik nan ka dibawo raso lai doh ndak? Lah cukuik ka dibawo rasonyo. Kalau alun lai doh, ambo tunjuakan teori. Sabagaimano kecek Pak Wali tadi, kalau ado nan alun tahu, ibadah ko Bapak Ibu, ndak banyak nan parlu doh. Nan parlu ibadah ko Bapak Ibu yo, jan dicampuan jo doso. Saketek lai jadi ibadah awaknyo, Bu, tapi doso ndak ado, masuak sarugo jo katonyo. Anak ketek ado sumbayang nampak dek awak? Ado paja ketek nyo lahia tu puaso gai? Maningga we, masuak sarugo jannatun. Sabab apo? Dek indak badoso. Amak kok mati, Mak, masuak narako. Sabab amak ado badoso, Mak. Ah, masuak narako. Tu baa caro e supayo ndak masuak narako? Ako tugas ambo pabaliak. Ambo ko dapek urang pasilihan ko, masuak sarugo naik sado alah e. Amin. Lai amuah awak maikuikan. Saraik e masuak sarugo ko bisa ambo jamin gratis, ndak bayar. Masuak sarugo tu ndak bayar-bayar doh, Bu. Kalau nak kunci sarugo tu, la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Ulang baliak, la ilaha illallah. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Ini kunci surga. Saraik masuak sarugo tu indak badoso. Baa payah tu leh? Mangalo payah ndak badoso? Jan dibabuek, iyo, jan dibuek. Manga doso tu ko? Nan lah tabuek tu ndak baa tu doh. Sandai awak salamo ko ado ndak solat, iyo dah ndak apa-apa, nan lah tabuek. Awak ndak puaso, awak ndak bazakaik, awak ndak naiak aji, awak ndak bakasapoan, awak bacakak, awak badendam, awak bagunjiang, awak mampitanah, ya udah, yang berlalu biar berlalu. Pi babaliak Muhammad Arif dari nagari pasilihan ko beko, pastikan Anda tidak nambah dosa. Doso di pasilihan ko tigo je, Pak. Doso siko tigo je. Ah, nan dimakan gaek. Ah, iya. Pinjaram sia nan baambiak. Alah, bola lalu ni kalau pinjaram tadi tu, bah. Iyo, pinjaram nan dilulu pun. Ajo. Tagadai ka lagi, Pak, eh. Ambo sanang mancaliak, semangat ngaji dari Bapak. Lah, kini kenangan masalah akhlak mulia, ndak banyak nan ambo surah tu. Ndak banyak bana, sabab awak banyak ka mandanga lai. Cuma kalau saraik masuak sarugo ko wajib batinggal, Pak. Saraik masuak sarugo nan partamo ado nak kunci dia, Pak. Dia masuak sarugo ko bapintu, Pak. Datang ambo je pintu babukak. Ah, babukak, bismillah, kunci, la ilaha illallah. Bakaji ndak, lah, model paja ketek tu lah. La kalimah syariat, tubuah pado kito af'al di Allah.